دخالت رژیم ایران در فضای سیاسی فرانسه از طریق احزاب چپ افراطی. En 1978, on a vécu la même chose. L'extrême gauche, on y reviendra peut-être. Vous savez que l'extrême gauche s'était alliée avec les islamistes. این تحقیقات افشا کننده تلاش‌های لجام گسیخته اصلاح طلبان حکومتی مرتبط با رژیم ایران در پاریس پایتخت فرانسه با احزاب چپ افراطی در این کشور است. تحقیقات نشان می‌دهد جریان‌های اصلاح طلب مرتبط با جمهوری اسلامی در این سالها به طور پیاپی و مستمر در دفتر حزب کمونیست فرانسه در منطقه پاریس 13 به طور هفتگی رفت آمد داشته و به برگزاری مراسم، کلاس‌ها و کنفرانس اهتمام می‌ورزیدند. سالن متعلق به حزب چپ فرانسه نه تنها در این سالها در اختیار جریان اصلاح طلب حکومتی وابسته به رژیم جمهوری اسلامی بوده، بلکه صلاح عموری از حزب FPLP جبهه آزادی بخش برای آزادی فلسطین نیز در آن جلسات مکرر داشته است. صلاح عموری پیشتر توسط اسرائیل به اتهام ترور یک خاخام یهودی بازداشت و به حبس محکوم شده است. شایان ذکر است که حزب FPLP در لیست سازمان‌های تروریستی اتحادیه اروپا به ثبت رسیده است. تحقیقات نشان می‌دهد که جمهوری اسلامی از چه ابزاری برای نفوذ در فرانسه استفاده می‌کند. حمایت جریان چپ افراطی در فرانسه از جریان اصلاح طلب حکومتی وابسته به رژیم ایران زمینه را برای نفوذ رژیم ملاها در کشور فرانسه فراهم می‌کند. نگاهی به خبرگزاری‌های رسمی جمهوری اسلامی در داخل نشان دهنده حمایت لجام گسیخته رژیم ایران از رهبر جریان چپ افراطی در فرانسه است و از وی به عنوان یک قهرمان نام میبرند. علاوه بر رهبر حزب چپ افراطی ماتیلد پانو، دیگر نماینده حزب چپ در زمره سیاستمداران فرانسوی است که از تصویرش در روزنامه‌ها، سایت‌ها و مجلات حکومتی در کنار ژان لوک ملانشون استفاده می‌شود. لازم است بر این نکته تاکید کنیم که روزنامه‌ها و سایت‌های حکومتی عموماً از انتشار تصاویر سیاستمداران زن فرانسوی به دلیل عدم برخورداری از حجاب اجباری اجتناب می‌ورزند. این در حالی است که برای قهرمانسازی از این چهره سرشناس جریان چپ افراطی در فرانسه از تصاویر آنها در کنار هم و در حالی که فاقد پوشش اجباری مورد تایید رژیم ایران است استفاده می‌کنند. از دیگر چهره‌های نزدیک به این جریان که به شدت مورد حمایت جمهوری اسلامی است می‌توان از ریما حسن نام برد که به تازگی نمایندگی پارلمان اروپا را نیز در کارنامه خود دارد. یک کانال یوتیوب وابسته به اصلاح طلبان حکومتی در فرانسه برای دفاع از آرمان‌های جمهوری اسلامی به طور مرتب ویدیوهایی از ژان لوک ملانشون، ریما حسن، ماتیلد پانو را زیرنویس و منتشر می‌کند. Khomeini avait compris qu'il fallait s'appuyer sur les réseaux d'extrême gauche. Pourquoi? Parce qu'ils étaient extrêmement présents et actifs dans les universités iraniennes. Mais je vous rappelle que au milieu de l'année 1978, ces gens d'extrême gauche ont appelé au soulèvement. این تحقیقات را امانوئل رضوی، گزارشگر ویژه در امور بین‌الملل و نویسنده کتاب چهره مخفی ملاها منتشر کرده است. رضوی این اطلاعات را با تکیه بر منابع خبری دور تیوی منتشر ساخته. 45 سال پیش رژیم اسلامی از طریق نفوذ در میان جریان‌های چپ دانشجویی فضای دانشگاه‌ها را به هم زد و اتحاد شوم جریان‌های چپ و اسلامیست‌ها حکومتی مذهبی را بر کشور ایران حاکم کرد. رژیم ایران همواره تلاش می‌کند تا با کادرسازی در میان جریان‌های چپ و اسلامیست‌ها نفوذ خود را در غرب گسترش دهد. نمونه اخیر آن همان شورش‌هایی است که در دانشگاه‌های فرانسه شاهدش هستیم. رژیم ایران از درگیری میان اسرائیل و فلسطین بهره برداری می‌کند تا بتواند تفکرات خودش را در غرب گسترش دهد. Oui, bien sûr, aujourd'hui, il y a une influence très directe et très dangereuse de la République islamique d'Iran, bien sûr, dans des manifestations, les manifestations qui ont eu lieu au lendemain en fait du pogrom qu'a commis en fait le Hamas contre Israël le 7 octobre. Dès le lendemain, dans les manifestations qui ont eu lieu dans plusieurs villes de France, oui, il y avait des agents d'influence de la République islamique d'Iran qui étaient dans ces manifestations. امانوئل رضوی، گزارشگر در امور بین‌الملل، در کتاب چهره مخفی ملاها برای نخستین بار با افشای اسناد و مدارک مستدل ثابت می‌کند که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی نه یک ارگان نظامی حکومتی بلکه یک مافیای قاچاقچی است که از سرمایه‌های حاصله از قاچاق مواد مخدر و دیگر کالاهای ممنوعه برای مقاصد تروریستی در کشورها بهره می‌برد. کتاب وی از جمله منابع معتبر در اختیار سیاستمداران فرانسوی است
تا در نحوه برخورد با رژیم جمهوری اسلامی واکنش مناسب نشان دهند. Emmanuel Razavi a publié sur le site Atlantico une enquête poussée, et je le dis avec une grande gravité, qui démontre, documents à l'appui, photos à l'appui, l'entrisme de la République islamique d'Iran dans un certain nombre de partis d'extrême gauche. بر اساس مستندات منتشر شده در گزارش آتلانتیکو، چندین سیاستمدار فرانسوی درخواست یک کمیسیون تحقیق مستقل برای رسیدگی به این پرونده را دادند و وکلای معتبری را در این زمینه به کار گرفتند. وزارت داخله فرانسه نیز به این تحقیق واکنش نشان داده است. Commencer ce soir Abnous parce que dans le contexte qu'on connaît avec la mort du chef du Hamas à Gaza, dans le même temps, voilà qu'une enquête révèle comment l'extrême gauche française, et en particulier le Parti communiste je crois, est infiltrée par l'Iran. Oui, c'est très étonnant. C'est Emmanuel Razavi, qui est un grand reporter à Paris Match, franc-tireur et politique international, qui a publié un excellent livre, La face cachée des mollahs, où il remonte le fil de l'argent des mollahs pour expliquer en quoi c'est une mafia qui a impliqué dans le narcotrafic mondial, qui vient de signer une longue enquête pour Atlantico intitulée « Révélation sur la stratégie d'infiltration de l'extrême gauche française par la République islamique d'Iran ». Franchement, c'est glaçant. On y apprend que le Parti communiste a plusieurs fois prêté ses locaux du 13e arrondissement de Paris pour la tenue de réunions de militants du FPLP, le Front de libération de la Palestine, qui est un groupe, un mouvement révolutionnaire et marxiste considéré comme terroriste par l'Union européenne et qui est soutenu et donc financé par la République islamique d'Iran. D'après Amir Hamidi, un ancien agent spécial irano-américain de la DEA, Drug Enforcement Administration, infiltré dans le Hezbollah, voilà ce qu'il nous dit. Malgré son orientation laïque et marxiste, le FPLP a forgé des alliances avec des groupes islamistes sur la base d'objectifs communs de résistance à Israël et d'opposition à l'influence occidentale au Moyen-Orient. Mais pas seulement, cette approche pragmatique lui a permis de servir de pont entre les forces de gauche et les islamistes. Il a pu jouer un rôle informel en servant de médiateur entre la République islamique d'Iran et certaines formations de gauche sans que ce soit officiel. C'est très étonnant. Et encore plus étonnant, c'est le levier réformateur de la République islamique d'Iran. Vous savez qu'en France, on a tendance à dire il y a les conservateurs en Iran, en République islamique d'Iran, et les réformateurs, et on l'entend ici. Vous savez que avec par exemple Caroline Fourest, nous nous opposons à cette théorie, c'est que le réformateur iranien de la monarchie n'existe pas. Et là encore, ce sont dans les... C'est un rideau de fumée pour Oui, vous. c'est totalement un rideau de fumée. Ils sont même exploités pour pouvoir convaincre une partie des médias et des élites françaises. Là encore, ce sont dans les locaux du Parti communiste français, toujours dans le 13e arrondissement, qui ont accueilli entre 2013 et 2018 nombre de réformateurs, avec donc des guillemets en acier, iraniens, comme le sociologue Mohamed Amjad, qui entre autres activités traduit les discours sur la Palestine de Rima Hassan, de Jean-Luc Mélenchon et de Thomas Porte pour sa chaîne YouTube, Paix et Tolérance, vous le voyez dans les locaux là. Ces personnalités de LFI sont par ailleurs régulièrement présentées dans la presse officielle iranienne d'Iran comme étant pro-iraniens et des résistants luttant, je cite, contre l'impérialisme. Donc c'est vraiment des gens très connus en Iran. Autre réformateur invité, Hassan Fereshtian, employé à l'ambassade de la République islamique d'Iran, qui dirige la prière du vendredi à la mosquée chiite de Beit el-Zahra de Noailly, qui est une mosquée qui est connue par les services français comme étant une zone de prosélytisme. Arman Shabazi, journaliste d'investigation pour la chaîne de télévision iranienne Dor TV. Vous imaginez que c'est pas une chaîne officielle de la République islamique d'Iran. Voilà ce qu'elle dit. La République iranienne va chercher via sa branche réformatrice à transformer les universités et le paysage politique français occidental en un champ de bataille permanent, susceptible à terme de détruire notre modèle social. Et tout d'un coup, ce que nous avons vu à Sciences Po ou dans d'autres universités d'élite française, où on a eu plusieurs fois la présence de franco-iraniens proches de l'ambassade qui menaient ces manifestations, tout d'un coup tout s'explique. Mais Abnous, alors peut-être c'est candide, hein, mais c'est un peu le mariage de la carpe et du lapin, non? Mais pas tant que ça. Et c'est là où c'est intéressant. Et en l'occurrence, je vous conseille vraiment de lire toute l'enquête qui est très fouillée et très longue. Et l'interview qui l'accompagne de Mathieu Gadiri, qui est un Français d'origine iranienne, qui travaillait pour le contre-espionnage français avant que les services secrets iraniens le recrutent
pour qu'il épie et influence des personnalités du Parti socialiste. Eh bien, cet homme, on a parlé à sa hiérarchie française, est devenu un agent double. Donc lui, il sait tout. Et ce qu'il dit,